Good morning. Sakantinan pringnam. Da·alde anga kan·dike an·chingni dedrangko maidake skina nanga, anga kan·dike talatna am·enga mo. Uan mongsongbate an·ching dedrangko agan skianio katta simsakna nangani gimin da·alde talatna am·enga. Chong·motan an·ching dedrangko skiangon saobarang katta setagijagipa, jedake saobarangchi toanirangba donga. Saoba manderangchi, saoba skatang dakgipa manderangchi, indakgipa manderangchi toa. Basakoba an·chingni pagiparangchi toa. An·tangni degipako pagipachi toa. Nang·pa jat jat dakemina. Aro basakobara, jikgipara, segipara jikgipako tosika mo, nang·ma jat jat ine, nang·ni ma·gipa gita manda apsan inemina. Unon maidaken, ia bi·sara maidake chanchigen mo, ua ma·gipa an·tangba, pagipara chonaoni maidake janggi tangbaenga, ua ma·sijawa. Maina uni segipaba gipin nokdangosa mo, gipin nokdangosa dal·atako man·a, daigimin ma·gipani janggi tanganikoba uni pagipa ma·sijawa. Maina biaba gipin nokdangosa mo, gipin nokdangonisa, gipin nokdangonikosa chawari rimbanigimin. Uni ja·manosa uamang jikma jiksi ong·anigimin, chonaoni maidake janggi tangba ukode detail-ko ma·sijawa. Uni gimin, na·a nang·ni segipako nang·ni dedrang baksa tona gita man·jawa. Maina uni janggi tanganiko na·a an·tangba ma·sija. Maikai ua chonaoni janggi tangba, uni gimin uni ma·apasan, nang·ni segipani ma·apasan uni janggi tanganiko name detail-ko ma·sigen. Apsan dake jikgiparang, segiparang, na·simangni jikgipako uija. Maina uamangko maikai uamang chonaoni dal·ba, uamangni ma·gipasa ma·sia. Uni gimin an·ching maming saloba an·chingni dedrangko nang·ni segipachi, nang·ni jikgipachi tona gita nangja. Maina iade ong·gramaigipa kattasan ong·aia. Maina iako toanichi nang·ni degipa namgipa biwalona re·bagen, ia katta ong·ja. Uni gimin an·ching dedrangko skianio name dake simsakna nanga. Basakoba nang·ni pagipachi nang·ni dedrangko togenchim ong·ode, ua bi·sa chanchigen. Angni pagipara mai dakgipa mande. Ua mai dakgiparangko ka·e, mai namgijako ka·aha, dake gisiko chanchigen. Uni gimin, maming saloba an·ching an·chingni degipako ma·gipa pagiparangchi togrikjana, batesa uamangna namnamgipako patianiko on·a, inemina agana gita namnika. Apsan dake an·ching basakoba, an·chingni dedrangko, jedake an·ching saobarangchi, skatang dakgipa manderangchi, basakobara dake dingtang dingtang dakgipa manderangchi minge mingna kal·aka mo, amika gitana, amika gita nikana, dake mingna dingtang dingtang dake kattarangko agana. Iaba ong·na kraja. Maina angade angan ong·aigen, na·ade na·an ong·aigen. Ro·ongde ro·ong ong·aigen, matchude matchu ong·aigen. Maming saloba dingtang ong·na gita man·jawa. Uni gimin an·ching mandede anga angni gisik chanchia baksa sakgipinni gisik apsan ong·jawa. Angni be·en an·chi baksa ua sakgipinni be·en an·chi gisik apsan ong·jawa. Uni gimin sakgipinrangchi tona gita nangjawa. Sakgipin skatang dakgipa manderangchi tona gita nangjawa. Batesa nang·ni dedrangko na·a namdapatna jotton ka·na gita nanggen. Haida, na·a saoba uigijagipa manderangchi aro saoba skatang dakgipa manderangchi na·a compare ka·genchim ong·ode, tosusagenchim ong·ode, nang·ni ian dakgipa sao basakoba nang·ni dedrang osoknaba donga. Daken ia apsan ramakon nang·ni dedrangba re·angpagipa ong·naba donga. Uni gimin an·ching dedrangko skiengon, an·ching namanasa, nambatatnasa, uamangni ga·akaniko saltronasa, uamangni namgija ramako re·engani nikgenchim ong·ode, uamangni namgijagipa ramaoniko an·pilatnasa, uamangko kam ka·na nanggen, agana gita nanggen, uamangna namnamgipa agan skianiko on·na gita nanggen. Indakeming uamangko skianioba an·ching simsakna gita nanga. Basakoba on·titinan uamangko an·ching dokasata. Ia indakgipa, indake skianichiba basakoba uamangni gisikko direct confuse ong·ata, mo nervous ong·ata. Basakoba an·ching an·chingni dedrangko nikatna gita man·gen. Basakobade, na·a ia angni noko dongna sikjaode, da·on katbo inerang rikgalgiparangkoba an·ching knana gita man·a. Indake agangiparang donga. Unon ua bi·sa mai dake chanchigen? Maina bi·sa ong·engkuani gimin uni gisiko namen duk man·gen. Angni ma·a-pa indake da·o angko indake a·rikgalgenchim ong·ode, maiba gualaniko dakani gimin, mingsa gualaniko dakon, indakgipa kattarangko agangenchim ong·ode, iade namgipa skiani ong·jaenga. Maina ua bi·sade namen gisiko duk man·gen. Anga da·o ma·a-pani rikgalaniko man·e, da·alo anga bachi katanggen, indake chanchigen, chanchisokjawa. Uni ja·mano uni gisiko dingtang dingtang neng·nikanirang, uni gisik chanchianirang tik ong·jawa. Uni gimin an·ching maming saloba an·chingni dedrangko maiba gualanina, maiba namgija dakanina a·rikgalna nangja. Maina uade an·chingni dal·atgipa, aldumittanggipasa, uni gimin uko mikkangchi indakgipa kamrangko ka·nabe ine mingna namnamgipa ku·patianirangko an·ching on·na gita nanggen. Unosa an·chingni dedrang namgipa ramaona re·bataina gita, an·pilna gita cholrangko nikgen. Angade iarangkosan agana namnika, aro dingtangmancha an·ching dedrangko namao re·atna gitade, uamangko namjaenga nike, namjaenga, uamangni re·anirang namjaenga nike nikgenchim ong·ode, uamangko dokeba skina nangao ga·aka. Indiba, na·a uko doke skiengon mai dakna nanggen, uamangna dokani ja·manoba ku·patipilna gita nanggen. Mai a·selni gimin na·a dokachim, mai a·selni gimin uamangko manengachim, na·a uamangna detail-ko talatna nanggen. Ian dakgipa ramade, ian dakgipa nang·ni kamde namjaenga ine mingna una aganpilna gita nanggen. Aro na·a mikkangchi indakgipa kamrangko ka·nabe ine mingna an·ching uamangna ku·patianiko on·na nanggen. Unode an·ching an·chingni dedrangko an·pilantna gita ua nama ramaona rimbapilna gita man·gen. Iarangan nambatgipa ku·patiani ong·janaba donga, indiba na·simang dingtang dingtang dake mingna agana gita man·gen. Iade angni ku·patianisan ong·aia, nisoenggipa sakantikon mitela, da·alprinade iarangsan, pilakkon mitela.